Unit Donor Darah Palang Merah Indonesia Banjarmasin terancam kada bisa menyiapkan darah untuk warga nang ingin melakukan transfusi darah. Dikarenakan sejumlah rumah sakit di Banua nang bekerja sama dengan UDD PMI Banjarmasin belum melakukan pembayaran biaya pengolahan darah mulai 3 bulan terakhir. Bahkan, rata-rata rumah sakit terhutang antara 300 juta hingga 900 juta rupiah sebulannya. Untuk kabar selengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Unit Donor Darah Palang Merah Indonesia Banjarmasin terancam kada bisa menyiapkan darah untuk warga nang ingin melakukan transfusi darah dikarenakan sejumlah rumah sakit di Banua nang bekerjasama dengan UDD PMI Banjarmasin balum melakukan pembayaran biaya pengolahan darah mulai 3 bulan terakhir. Ketua UDD PMI Banjarmasin, Dokter Aulia Ramadan Supit, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 12 April 2021 madahkan, belum adanya pembayaran dari beberapa rumah sakit menyebabkan PMI Banjarmasin kesulitan menyediakan bahan baku mulai dari kantong darah wan kebutuhan lainnya. Hingga April 2021, jumlah terhutang dari pihak rumah sakit sudah mencapai 4 miliar rupiah lebih. Bahkan rata-rata per rumah sakit terhutang antara 300 juta hingga 900 juta rupiah sebulannya. Dokter Aulia Ramadan Supit menegaskan, selawas ini PMI kadada mendapat bantuan dana dari pemerintah, hanya berharap dari dana pengganti pengolahan darah. Mantan anggota DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan, bila UDD PMI Banjarmasin sudah melakukan pendekatan dengan pihak rumah sakit, namun masih belum ada pembayaran, bahkan ada nang beralasan bila pembayaran akan dilakukan setelah APBD perubahan. Benar, ini sejak COVID ini kan memang kita ada kendala dari pembayaran dari beberapa rumah sakit. Nah, karena memang kita kurang tahu penyebabnya apa, cuma yang jelas ya kita dengan adanya tunggakan-tunggakan dari beberapa rumah sakit ini, kita jadi akan kesulitan untuk produksi. Jadi istilahnya terancam lah untuk memproduksi darah lagi, karena kita kan tidak pernah ada bantuan dari pemerintah maupun dari pihak manapun, jadi murni dari biaya pengganti pengolahan darah. Sehingga ketika itu dibayarkan terlambat oleh pihak rumah sakit, ya kita akan kesulitan untuk membeli lagi bahan bakunya seperti kantong darah, pemeriksaan reagen-reagen dan segala macam, belum lagi gaji pegawai. Saat ini memang kita minta vendor untuk menunda pembayaran, tapi kan sudah 3 bulan dan sampai 4 bulan lebih belum ada pembayaran dan nilainya mencapai miliaran. Jadi ya kita harapkan mudahan ada solusi lah. Ya kita tidak bisa juga terus seperti ini. Takutnya nanti kita berhenti produksi kan, kasihan masyarakat yang membutuhkan. Sebenarnya Alasan kada membayar? Kita kurang tahu kalau alasannya. Belum ada konfirmasi? Belum ada. Cuma kan yang jelas dari beberapa rumah sakit itu ya terjadi penunggakan. Artinya bukan tidak mau, tapi kita tidak bisa berproduksi gitu, Pak? Iya, karena kan untuk membeli bahan baku kan menggunakan dana, sedangkan kita kan tidak ada dana. Kalau di UDD PMI di lain, di luar Jawa, itu kan mereka ada subsidi dari pemerintah, sehingga kan bisalah, anu, mungkin pemerintah bisa menalangi dulu untuk pembelian. Apalagi kan kalau bantuan-bantuan seperti itu ke unit donor darah biasanya kan langsung dalam bentuk barang. Iya. Jadi misalnya kantong darahnya kah yang diserahkan ke kita, itu kan bisa membantu. Tapi kalau misalnya kita harus berdiri sendiri dan hidup sendiri seperti yang kami jalani selama ini yang sudah puluhan tahun, nah ini agak kesulitan. Nah, itu. Dokter Aulia Ramadan Supit berharap pihak rumah sakit bisa secepatnya melakukan pembayaran agar biaya produksi di UDD PMI Banjarmasin bisa berjalan lancar. Jika terhambat, maka kasihan warga nang membutuhkan transfusi darah karena kebutuhan darah saban bulan mencapai 3.000 kantong. Begitu jua dengan plasma darah konvalesen untuk pasien COVID-19. Jika rumah sakit terlambat melakukan pembayaran, maka produksinya pun akan terhenti.